أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أريد أن أقول كيف حالكم بالنسبة للمسلمين؟ كيف أقولها؟ Bagaimana? Kabarnya. Kabar. Alhamdulillah. Kabar. Apa kabar? Terus apa kabar? أنت قوليها بالنيابة عني أحسن. كيف حالكم؟ إيه كبري bagaimana nih? Bagaimana gadi? Ana hafaz bagaimana diri dia. مرحبا بالدكتور العظيم بارك الله فيك. كنا نتحدث قبل قليل عن لماذا نحفظ أو يحفظ أبناؤنا القرآن الكريم. إن لم نعلم أبناءنا القرآن الكريم ملأ من حولهم عقولهم بغير القرآن الكريم من أغاني ومسلسلات وأفلام وشتائم وألفاظ وكذا. ماذا؟ دخلت على طفل صغير في الحضانة، على أطفال صغار في الحضانة، وقلت لهم مرحبا يا أولاد، كيف الحال؟ عاملين إيه؟ أنت عندك كم سنة؟ وأنت اسمك إيه؟ وأنت إيه؟ مين حافظ الفاتحة؟ من يستطيع قراءة الفاتحة؟ فقال لي الولد أنا يا أستاذ، أنا يا أستاذ، بحماس شديد. ففرحت جدا. ولد في KG1 يعني عنده 4 سنوات يحفظ الفاتحة، هذا جميل. سمعني الفاتحة. فقعد يغني أغنية مصرية أنا لا أريد أن أقولها. يغني أغنية. اسكت خلاص. دي الفاتحة. نعم، هي الفاتحة التي يسمعها لي أبي كل يوم في السيارة. لا حول ولا قوة إلا بالله. والولد يغني الأغنية كأنه هو المطرب اللي غناها بإتقان، يغني الأغنية بإتقان. وليه دي الأغنية اللي بابا بيسمعها لي كل يوم في السيارة. طيب اللي يقدر يحفظ أغنية يبقى من باب أولى يحفظ إيه؟ Quran. تفضل. Kita masih melanjutkan dari materi ya, kenapa kita masih menghafal Quran. Kalau anak-anak tidak kita isi jiwanya, akalnya dengan Al-Quran, maka dia akan diisi oleh lingkungannya, orang yang di sekitarnya dengan selain Quran. Bisa diisi dengan sinetron, dengan kartun, dengan lagu-lagu, bahkan dengan kalimat-kalimat yang kotor, celahan, hinaan, dan seterusnya. Beliau pernah melakukan pengalaman beliau ya. Pernah ada sebuah kejadian, beliau ketemu anak kecil, ditanya gimana kabarnya, gimana kamu hari ini. Anak-anak kecil itu kemudian, siapa nih yang hafal surat Al-Fatihah? Nah, mereka pada berebut, saya gitu ya. Nah, disuruh membaca surat Al-Fatihah. Ternyata keluar adalah nyanyian lagu Mesir. Hafal dengan sangat bagus. Sampai benar-benar udah diam semuanya, berhenti, stop. Terus ditanyakan, emang itu Fatihah? Iya. Ini setiap hari ayah saya ajarkan, setiap hari diputar ini di mobil. Sehingga anak-anak kalau kita tidak isi dengan yang lain, akan terisi dengan yang lain juga. Diisi atau tidak, kita niat isi atau tidak, yang jelas otak anak kita akan ada isinya. Permasalahannya isinya atau apa?
Masalah isinya itu apa? Nah, daripada dia diajarkan diisi dengan hal-hal yang lain, ya kalau kita ajari lakukan sampai hafal, gitu. Kenapa tidak kita isi dengan Al-Quran? قال الله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه جميل. وقال تعالى من يطع الرسول ما شاء الله ما شاء الله. وقال تعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الله. جميل ما شاء الله ما شاء الله حسينه. في مجموعة في العالم سموا نفسهم القرآنيون. أنا بقى بحفظ القرآن عشان أقول للجماعة القرآنيون دول إن أنتم كذابون، لستم على المنهج الصحيح الإسلامي، مع إن هم مسمين نفسهم إيه؟ قرآنيون. حاجة غريبة. واحد بيقول لي أندونوسي، أنا أندونوسي مرحبا، ولا يتكلم بالأندونوسية. الأندونوسي في خلل، في حاجة غلط. لست أندونوسيا، أنت عربي مرحبا بالعربي، ولا يتكلم العربية يبقى عربي. لكن مشكلة أنت تقول أنا قرآني، طيب هل تطبق القرآن؟ لا، تبقى مش قرآن، يبقى حتى الاسم غلط، حتى الاسم غلط. هؤلاء القرآنيون يقولون نحن لا نؤمن إلا بالقرآن. طيب ماذا يصنعون في الآيات التي تلوناها منذ قليل؟ من أطاع الرسول فقد إن يطع الرسول فقد أطاع الله. فأنت بتقول أنا مش هطيع الرسول، أنا هطيع القرآن بس، يبقى ده مؤمن؟ طب القرآن اللي أنت بتقول أنت قرآنيون، القرآن نفسه هو يقول وما آتاكم وما يعني القرآن نفسه يقول لك اعمل بكلام الرسول. فأنا بحفظ ابني القرآن عشان لما يجوا العيال بتوعات القرآنيين دول يجي ابني يقف أمامهم ويقول لهم لا أنتم مخطئون، القرآن يقول وما آتاكم الرسول فخذوه بالأمر وما نهاكم عنه فانتهوا. يبقى لابد من السنة مع القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوتيت القرآن ومثله معه، أوتيت القرآن ومثله معه، مثله معه السنة. القرآن الكريم يقول للنبي صلى الله عليه وسلم لتبين للناس، يبقى تبيان القرآن من حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، والذي يكون منه عليه الصلاة والسلام هو السنة، هو السنة. ويقول الله تبارك وتعالى تبيانا لكل شيء، اللي هي سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، تبين ما نزل في القرآن الكريم أو ما أنزل في القرآن الكريم. إذا لما ابني أو بنتي يحفظ القرآن الكريم لا يستطيع من يدعي أنه قرآني أن يضحك عليه ويقول لا الغي السنة، السنة تتلغي. ينفع نلغي السنة؟ سؤال وبعدين ترجمة. ينفع نلغي السنة؟ boleh kita mendengar sunnah? لا. قلت إيه؟ أيوة نعم. ماذا قلت لهم بالنص؟ Kita boleh mendengar sunnah? كتاب من غير سنة؟ طيب بسرعة. فلا يمكن أبدا لو ألغينا السنة
هل يوجد في القرآن هل نستطيع أن نعرف من القرآن عدد ركعات الظهر؟ اسألني. Kalau kita meninggalkan sunnah atau kita tidak melakukan sunnah, hadis Rasulullah maksudnya, bagaimana kita bisa melakukan sholat sunnah 2 rakaat sebelum zuhur itu? Karena itu nggak ada di Quran ya. هل نستطيع؟ نستطيع. ها؟ أكيد. ما شاء الله. هل نستطيع أن نستخرج من السنة نصاب الزكاة؟ Bagaimana kita bisa mengeluarkan zakat kalau kita tidak menggunakan sunnah? من السنة نعم، لكن من القرآن Dari Quran, kalau kita tidak bisa menggunakan sunnah terus kemudian dengan Al-Qurannya bisa nggak? Sunnah aja nggak pakai Quran bisa nggak? أين لا نستطيع. ربما يأتي علم بعد ذلك ويفصل أو يستنبط لكن إلى وقتنا هذا لم نستطع أن نحصل على أنصبة الزكوات سواء زكاة المال أو زكاة الفطر أو زكاة الحرث أو زكاة الأنعام أو زكاة الذهب أو زكاة الفضة أو زكاة الركاز. كل أنواع الزكوات إلى الآن لم نستطع أن نعلم أنصبتها من القرآن الكريم، إنما علمناها من خلال السنة. فكيف نلغي السنة؟ Kita tidak bisa menyampaikan hadis ya. Menggunakan Quran saja juga tidak bisa. Menggunakan hadis saja juga tidak bisa. Al-Quran itu umumnya dan kemudian ditafsirkan, diterangkan dengan sunnah. Sebagaimana sholat sunnah 2 rakaat tidak kita bisa dapati di Quran. Demikian juga seluruh pembagian nisabnya zakat itu juga tidak ada di dalam Al-Quran. Baik zakat pertanian, zakat peternakan, temuan, tambang, emas dan seterusnya, itu keterangan lengkapnya itu ada di dalam Al-Quran, di dalam As-Sunnah. Jadi kita tidak bisa melakukan Quran saja, mengimani Quran dengan meniadakan hadis atau tidak menggunakan hadis, tidak bisa. Demikian juga kalau kita punya hadis saja kemudian juga baca Quran itu juga tidak bisa. Jadi kembali ke keterangan beliau di awal ya, ini tadi kan yang terakhirnya. Nah, ketika kita menyatakan bahwa kita itu sebagai orang Indonesia atau sebagai orang Arab tentu harus ada ciri-cirinya. Kalau kita mengatakan, kamu orang mana? Orang Indonesia. Ternyata tidak bisa ngomong bahasa Indonesia. Berarti percaya nggak kalau itu orang Indonesia? Bahkan mungkin kalau wajahnya tidak Indonesia, tidak Melayu gitu ya, kok minta bahasa Indonesia? Nah, ini malah ini orang Indonesia ini gitu ya. Mungkin lebih yakin dia orang Indonesia. Termasuk juga ketika ada orang Arab disapa tidak bisa dengan bahasa Arab. Berarti ada yang salah ini, ada permasalahan ini, atau ada yang tidak beres. Nah, orang-orang yang menyatakan bahwa mereka itu Quraniyun, mereka menemani Quran atau hanya mau dengan Quran saja, maka sedangkan dia tidak mau mengamalkan apa yang ada dalam kandungan Al-Quran, yaitu ayat tadi yang sudah dibacakan ya, wa ma'atakum rasulu fakhudhuhu, apa yang datang dengan Rasulmu ambillah dan apa yang dilarang jauhilah. Apa dalam ayat yang lain, barang siapa yang mentaati Rasul itu esensinya dia adalah mentaati Allah atau taatilah Allah dan Rasulnya. Jadi tidak ada dipisah-pisahkan antara Al-Quran dan Sunnah. Jadi kalau ada paham Quraniyun, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya kami ini adalah madhab Quran atau alirannya itu yang penting Quran karena Quran ini terjaga, Sunnahnya tidak terjaga, itu salah, berarti tidak mengamalkan apa yang ada di dalam Al-Quran itu sendiri. Kemudian bahwa orang tidak bisa menerima pendapat kecuali ada di Quran, itu juga salah karena kenyataannya bahwa Rasulullah yang menjadi penjelas apa yang ada di dalam Al-Quran. Kenapa? Rasulullah SAW mengatakan wa ma'utitu bil Qur'ani wa ma'utitu Qur'ana
Utitul Qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Utitul Qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Saya diberikan Al-Quran dan yang semisalnya, dan yang misalnya bersamanya yaitu adalah Al-Quran. Kemudian tugas beliau itu adalah tubayyina linnas. Rasul memang diberi tugas untuk menjelaskan kepada manusia hukum-hukum, tafsir, ma'ani, apa yang terkandung di dalam Al-Quran tersebut. Jadi kita tidak bisa hidup dengan menyampingkan atau dengan membuang Al-Quran, membuang As-Sunnah. Man yahfaz surat An-Nahl? Siapa yang hafal surat An-Nahl? Jamil. من يستطيع أن يستخرج من القرآن الكريم كيفية صلاة الجنازة؟ Ayo yang hafal surat An-Nahl, siapa yang bisa menjelaskan tata cara penyelenggaraan sholat jenazah? هل نستطيع؟ Bisa nggak? تبحث عن صلاة الجنازة؟ ابنتنا تبحث عن صلاة الجنازة في المصحف؟ Ibu nyari ayat yang berkaitan dengan sholat jenazah di mushaf? Iya. نعم تبحث؟ لا. Belum kata surat An-Nahl. Lagi nyari apa? Enggak dengar. Lagi nyari tapi belum ketemu. Oh, dia terhasan dulu surat An-Nahl. Oh. من يستطيع أو هل نستطيع أن نستخرج من القرآن الكريم الدعوات أو التسبيحات التي نقولها في الصلاة، في الركوع، في السجود، في الرفع منه، في موطن التشهد، في لا يوجد فينا أحد فعلا، لا يوجد. صلاة الاستسقاء ممكن؟ صلاة الاستسقاء ada nggak di Quran tata caranya? طب صلاة الخسوف؟ صلاة الكسوف. صلاة الكسوف. كسوف الشمس وخسوف القمر. لا نستطيع؟ إذا نحن نحتاج إلى ماذا؟ نحتاج إلى السنة. فكيف بمجموعة من المسلمين يقولون نحن القرآنيون؟ Bagaimana sebagian orang yang menyatakan kita ini golongan Qur'aniyin, pokoknya kita percaya yang ada di Quran saja. قل إن كنتم تحبون الله إذا كنت مؤمنا بالقرآن وتدعي أنك قرآني لابد أن تتبع من؟ صلى الله عليه وسلم. يبقى إذا هؤلاء الناس مخطئون أم مصيبون؟ Jadi mereka benar atau salah? لو كان ابني يحفظ القرآن وبنتي تحفظ القرآن الكريم سيقفون في وجوه هؤلاء ويقولون لهم أنتم مخطئون. Jadi kalau anak kita hafal Quran, bisa mereka dengan tegas dan tugasnya ya menyatakan bahwa pendapat yang seperti itu salah. هؤلاء الناس يقولون هم القرآنيون ويلغون السنة بعد سنوات سيلغون القرآن. Jadi orang-orang tadi yang merasa bahwa dia mengenai Quran dan bersikukuh pendapatnya bahwa saya hanya percaya Quran saja, lihat saja nanti setelah beberapa tahun dia juga akan meninggalkan Al-Quran itu sendiri. Dia akan menggunakan lagi Quran, akan meletakkan Quran itu.
نحفظ القرآن الكريم لنقف على العجائب الكبيرة فيه. Jadi kita menghafal Quran itu agar kita bisa mendapatkan banyak keajaiban. منها آية النحل وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطنها ولا بطونها؟ لكن هي لها بطن واحد. بطنها ولا بطونها؟ أكيد. في اندونيسيا بطونها. وفي مصر أيضا؟ سبحان الله. علي جاي من مصر يعني بس. إعجاز غريب. العلم الحديث يشرح النحلة ويجد في النحلة 3 بطون وليس بطنا واحدا. ما شاء الله. Jadi tadi ya, kenapa kita harus mengenal Quran agar kita mendapatkan banyak keajaiban, belajar banyak keajaiban. Subhanallah. Yang dia terangkan ini bagaimana satu tawon lebah gitu ya, yang dijamin dalam Al-Quran itu di mana mereka membuat rumah-rumah itu di gunung, ya kan? Ada batu gunung, ada di pohon-pohon gitu ya. Nah kemudian ternyata kita mendapatkan maginya itu dari kan ini tawonnya satu. Kenapa bahasanya itu perut-perut jamak? Ternyata penemuan terakhir itu memang di dalam satu seekor lebah itu di dalamnya ada 3 perut. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar walillahil hamd. القرآن كيف لا نقبل على القرآن ونحفظ القرآن وهو يحفظ لنا عقيدتنا وشريعتنا وأخلاقنا. يحفظ العقيدة والشريعة والأخلاق. يمدنا بالعلم في سورة العنكبوت. آية العنكبوت، الآية التي تتحدث عن العنكبوت، من يحفظها؟ Surat Al-Ankabut ayat yang bercerita tentang Al-Ankabut. دي آخر الآية يعني. awalnya. هاتي من ناحية جاكرتا كده شوية. Ayo dong, ustaz-ustaz yang ada ini biar banyak yang keluar. Ayo bapak-bapak suaranya. اتخذت، ده موضوع الشاهد يعني. اتخذت بيتا. اتخذت. التاء هنا تاء التأنيث صحيح؟ صحيح. يبقى إذا من الذي يبني البيت؟ المرأة. المرأة. وما أدراك ما المرأة؟ أنثى. أنثى عنكبوت. ليس مرأة العنكبوت. وصلت للآية ولا لسه؟ Ya, belum ayatnya. أنتظرك لتقرأيها. كمثل العنكبوت اتخذت. الجماعة اللي هم بيهاجموا كده قال لك ازاي ده خطأ، كمثل العنكبوت اتخذ. كان المفروض القرآن يقول اتخذ وليس اتخذت. العنكبوت مذكر. فيثبت في العلم الحديث
أن الذي يبني البيت في عالم العنكبوت هي من؟ الأنثى وليس الذكر. كمثل العنكبوت اتخذت، ولم يقل اتخذ، عشان تعرفوا قيمة المرأة بس المرأة العنكبوتة مش المرأة Jadi alasan berikutnya kenapa kita mentahfidkan anak kita Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah yang menjaga akidah kita, menjaga syahadat kita, menjaga akhlak kita. Bahkan Al-Quran itu yang akan memberikan kita gizi keilmuan yang luar biasa. Contoh berikutnya adalah bagaimana tentang kisahnya Ankabut, laba-laba ya. Nah, kenapa di dalam ayat laba-laba tadi dinyatakan bahwa kalau di dalam bahasa itu kan ada gender, ada jenis kelaminnya ya, bahasa itu kalimat itu. Kalau Ankabut saja itu kan berarti jantannya. Ketika pejantan harusnya fi'ilnya itu tidak ada taknya, harusnya ittakhadha. Kenapa ini ittakhadha? Pada ceritanya ini Ankabut pejantannya, harusnya betinanya ya, Angkabuta gitu ya. Karena ternyata setelah penelitian diteliti menunjukkan bahwa ternyata memang yang membangun rumah di dunia laba-laba itu yang betinanya, bukan pejantannya. كمثل العنكبوت اتخذت بيتا بعدها ايه؟ لماذا؟ أفسر yang paling أضعف ضعيف يتطاير صحيح؟ هكذا رؤي الرجال؟ الرجال قوامون على النساء. أنا شايف إن هم لو قاموا علينا هنجري يعني. هكذا رأيكم؟ إن بيت العنكبوت ضعيف؟ في رأي آخر؟ أبو خنساء عندك رأي آخر؟ حبيبي يا أبو خنساء، ما شاء الله، إن شاء الله نزوجك بأربعة. أنا بريئة لا أدافع. هذه المرأة عنصرية لا تعتني بالرجال. موحدون، نحن موحدون. ونحن نريد أن بعد أن وحدنا نريد أن نكون من المؤمنين، من الصالحين، من المقربين. هكذا يكون الرد يعني. طيب، وإن أوهان البيوت لبيت العنكبوت. يكتشف العلم الحديث أن الذي ينشئ البيت المرأة، عشان كده ربنا قال اتخذت. طيب، فإذا تزوجت من رجل، من ذكر يعني، وأدى مهمته، تقوم المرأة العنكبوت هذه بقتله ورميه خارج البيت. يا رب ما تعملوش كده. فإذا أنجبت ولدت أولادها وكبروا قتلوا أمهم وألقوها خارج البيت. أيا كان يقتلونها ويخرجونها خارج البيت. من أجل ذلك كان أوهن البيوت في الخلق بيته ليس للخيوط الضعيفة يا أستاذ يا عظيم، لا، ليس للخيوط الضعيفة، مع أنه لو نظرنا للخيوط الضعيفة نعم هو أوهن البيوت، لكن هناك معنى آخر، لأن ربنا ختم الآية بإيه؟ وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. طب ما احنا شفنا اهو، احنا شايفين الخطوط ضعيفة،
قال لا، ده في حاجات تانية ستجد بعد ذلك. فاستجد بعد ذلك أن وهن بيت العنكبوت مش ترابط أسري. الزوجة تقتل الزوج وترميه خارج والأولاد يقتلون الأم ويخرجونها خارج البيت، والعيال دول لما يتجوزوا برضه كذلك. يبقى هل يوجد بيت؟ هل توجد أسرة؟ من أجل ذلك وإن أوهن البيوت. عشان كده بنحفظ أولادنا القرآن ونقول لهم يا بنتي اوعي تقتلي جوزك لما تتجوزي، وانتوا يا اولاد لما تكبروا اوعوا تقتلوا امكم، لان ده مش هيبقى بيت ولا هتبقى اسره. أخيرا لماذا قلتم؟ أيوة. من أجل ذلك أردنا أن نأخذ العظة والعبرة من وهن وضعف بيت العنكبوت. ليه ضعيف بيت العنكبوت؟ لأن الزوجة تقتل الزوج والأولاد يقتلون الأم. فالعظة لا تفعلي أيتها الزوجة الإنسانية، لا تفعلي هذا بدكتور هادي الله يكرمك، ولا الأولاد يفعلون هذا بك، حتى نحافظ على الأسرة ونحافظ على البيت. Jadi masih tentang kelanjutan tadi ya, kelanjutan kemujizatan kenapa di dalam surat Al-Ankabut cerita tentang dunia laba-laba, bahwa laba-laba betina yang membangun rumah. Tapi kemudian Allah juga mensifati rumah itu sebagai rumah yang sangat lemah. Bukan karena terdiri dari jaring-jaring benang-benang yang lemah, kalau kita juga dia rusak atau rontok gitu ya. Kalau kepinjam juga kita sudah nggak ada wujud dan dunia, tidak. Tapi ternyata betinanya tadi ketika sudah membangun rumah, ketika dia sudah menikah dengan kawin dengan pasangannya pejantan, setelah selesai ada pernikahan itu, kemudian laki-lakinya itu dan dikeluarkan dari rumah itu. Dan betinanya nanti ketika dia juga beranak pinak punya keturunan, maka keturunannya tadi akan memelihnya dan mengeluarkannya dari rumah itu. Jadi inilah makna daripada sebuah kalimat lemah. Yang auhan itu lemah atau hina. Kenapa kok dinyatakan bahwa rumahnya laba-laba itu selama-lamanya, selama atau seburuk-buruknya atau sehina-hinanya rumah? Karena di dalam rumah tangga itu tidak ada ikatan kekeluargaan yang sesungguhnya. Bukan tidak ada wujud daripada rumah tangga yang sebenarnya. Tidak ada saling menghargai, yang ada saling mensepak dan mengeluarkan bahkan membunuh. Sehingga kalau anak kita nanti menghafal, anak kita hafal dari Al-Quran, tahu apa tugas dan kewajibannya. Kalau jadi istri apa yang harusnya dilakukan, kalau jadi suami apa yang sebaiknya dan seharusnya dilakukan. Sehingga Al-Quran ini menjadi dasar pedoman dalam dia berumah tangga. بعد هذا الكلام هل سيتزوج الشباب أم خافوا؟ Gimana yang masih rajin-rajin masih setelah ini semangat untuk menikah atau takut? عموما إن تزوجتم فلتختاروا أرض المعركة أولا. إذا بدأتم معركة مع الزوجة تختارون الأرض، لابد أن تكون أرض حيادية أو فيها الغلبة لكم. Kapan terjemah? Pertama harus mencari أرض المعركة. كيف يعني؟ يعني لما يجي يتعارك مع زوجته، يتعارك معها، يتخانق، لازم يختار الأرض ما تبقاش في صالح المرأة. لو اختار الأرض مثلا إنها تكون يتخانق معاها في المطبخ ده بيتها وهي عارفة السكين فين، تسحب السكين. لابد من الاختيار الصحيح لأرض المعركة. Jadi kalau kita seorang laki-laki sudah memilih mau nikah dengan siapa, dia bisa memilih tempat untuk, bahasa beliau tempat berperannya ini apa ini. Jangan sampai nanti salah memilih tempat. Kalau misalnya di dapur, pasti yang menang perempuan ya, karena dia tahu senjatanya di mana, ini pisaunya dan seterusnya. Di mana dia nanti suami menjadi di situ, pawangnya akan muncul, akan bisa melakukan dan sebagainya laki-laki. وقف مع زوجته في المطبخ وقال لها. Kalau dia nanti bersama istrinya di dapur, dia akan bilang ke istrinya. كم عندك من أولاد يا زوجتي؟
kamu punya anak berapa? قالت 4. 4 katanya. قال من تحبين منهم؟ Mana yang paling kamu cintai dari 4 itu? قالت كلهم. Semuanya dong. قال كيف يسع قلبك حب 4؟ Bagaimana? Ini nggak tahu di tulisannya ada apa ya? Gimana hatiku cukup untuk 4 anak? قالت هكذا خلقني الله. الأم قلبها يسع حب 4. Kalau namanya itu sudah terjemah. Katanya begitu Allah menciptakan seorang ibu, hatinya itu luas, bisa cukup 4 anak juga masih tetap saya semuanya. فقال لها أرأيت يا زوجتي من أجل ذلك أقول لك أن الزوج يستطيع أن يحمل قلبه حب 4. Makanya jangan heran kalau laki-laki itu diciptakan Allah, hatinya juga bisa untuk 4 perempuan. Aksara yakin Allah. سحبت السكين وقتلته. Jadi kalau beneran didapat begitu, nanti selesai ngomong gitu perempuannya ambil pisau. ذلك لأنه لم يختر أرضا إيه؟ Marokah. Maka kalau tadi ya laki-laki sudah menentukan mau dari siapa, harus memilih tempat perangnya di mana nih. نصلي على الحبيب. نصلي على الحبيب. نصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم. كلما ذكر الله لا يموت مغفل عن ذكره الغافل. فحين نحفظ القرآن الكريم أو نحفظ أبنائنا القرآن الكريم إنما نريد من أنفسنا أن نقف على العظة والعبرة في هذه الآيات، في هذه المعجزات. لا يضحك علينا مستشرق ولا ملحد ولا كافر ولا علماني ولا ليبرالي ولا سياسي ولا اقتصادي لا يضحك علينا أحد. كلام ربنا بين أيدينا، نأخذ ديننا من كلام ربنا، من سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. لا يضحك علينا أحد. من أجل ذلك نريد أن نحفظ القرآن الكريم. لا يصلح أبدا أن يكون القرآن الكريم بين أيدينا ثم نسلم عقولنا وآذاننا لكافر يشرح لنا الدين. يعني أنت كافر بديننا، كيف تشرح ديننا؟ أنت لا تحفظ القرآن الكريم، كيف تعلمنا الإسلام؟ تجد بعض الناس يقف في ميدان ما وعايز يعلمنا الإسلام. ما هو الإسلام؟ أنت تحفظ الفاتحة؟ لا. كيف تعلمنا الإسلام؟ Jadi anak-anak kita yang nanti menghafal Quran itu hendaknya bukan sekedar berhenti kepada ayat yang dihafalnya saja, akan tapi juga memahami ibrah-ibrahnya itu apa, hikmahnya apa, maknanya apa. Kedengeran tidak? Tes. Jadi anak-anak kita yang akan menghafal Quran nanti, yang kita inginkan adalah bukan berhenti sampai dengan ayat yang dihafalkan, berhenti sampai dengan mungkin tidak, tapi bagaimana anak-anak juga mengetahui hikmah, makna, ibrah yang terkandung dalam ayat tersebut, sehingga tidak ada lagi yang menertawakan Al-Quran kita, melecehkan, karena mereka tidak tahu isinya. Tidak seorang sekolah pun, bukan orang yang liberal, bukan komunis, bukan mungkin ateis dan sebagainya, yang mereka kebodohannya, kejahilannya, kebenciannya terhadap Islam sehingga mereka bisa mentafsirkan atau memutarbalikkan fakta kenyataan apa yang di dalam Al-Quran. Tapi anak-anak hafal Quran yang tahu betul pedoman hidupnya, yang mengimani hal itu, sehingga tidak menyerahkan telinganya, pikirannya untuk belajar Islam dari orang-orang kafir, orang-orang orientalis, ya. Tidak menjadi seperti orang-orang yang di luar sana,
bukan Islam, tapi mengajarkan Islam. Bagaimana hal itu bisa kita terima? Sedangkan Al-Fatihah saja kami tidak hafal. Ini benar-benar terjadi ya. Kayak misalnya belajar tentang Islamic Studies di negara Barat, yang mengajarkan adalah orientalis. Dan kita rela, ya, kita rela, dan bahkan kita tidak berani untuk membela agama kita sendiri karena apa? Kelemahan kita. Sehingga kita ingin anak-anak kita, generasi anak-anak kita, generasi yang sangat kuat, berpegang teguh dan tahu betul dengan Quran yang dihafal itu. آخر حاجة هقولها في هذا الموضوع لأنه موضوع طويل جدا نظل نتكلم فيه مليارات السنين لا ينتهي. موضوع الزوج والزوجة، هل هي معركة؟ هل الزوج والزوجة في الإسلام في القرآن معركة؟ لا. رأي نساء؟ لا. بس واحدة بس اللي بتقول لا. يبدو ان انت شايفة الحياة وردية. Bagaimana hubungan suami istri? أنت الوحيدة التي تقولين لا وكلهن يبدو أن. Apakah itu hubungan peperangan? Gimana? Iya apa enggak? Lah. كم واحدة؟ Berapa orang yang bilang enggak? Lagi nunggu pertanyaan selanjutnya. الإسلام يتكلم عن الزوج والزوجة بمنتهى المحبة، بمنتهى المودة، بمنتهى الإنسانية، بمنتهى الأخلاق، بمنتهى التعاون الذي وجد على ظهر الدنيا. عايز تسميها بقى حب، عايز تسميها رومانسية، عايز تسميها شعر، تسميها عشق، براحتك. لكن ستجد في القرآن الكريم نهايات الحياة الزوجية. ويعبر القرآن بقوله ومن آياته معجزاته الدالة على ألوهيته ووحدانيته أن خلق لكم من إيه؟ سبحان الله. أن خلق لكم من جزء منك، المرأة جزء منك، من أنفسكم. إيه الجمال ده؟ Bahwa hubungan suami istri tidak ada yang bisa mengungkapkan keindahannya melebihi apa yang di dalam Al-Quran. Tidak seperti kalau Barat itu Romeo dan Juliet. Al-Quran punya takbir ungkapan tentang hubungan suami istri yang demikian indah, demikian sangat bagus tentang bagaimana hubungan kasih sayang, hubungan cinta suami istri dalam figura sisi kemanusiaan yang utuh, yang paripurna, dari sisi saling tolong-menolong yang bagus, yang paripurna, lebih dari sekedar orang Barat menamakan sekedar hubungan yang romantis atau hubungan yang lain lagi ya. Tapi Quran ini sungguh sangat paripurna. Bagaimana Allah menyatakan jodoh kita itu dengan diawali ayat dengan wa min ayatihi, bahwa hubungan suami istri yang Allah atur di dalam Al-Quran itu bagian dari kemujizatan itu sendiri, di mana di luar Al-Quran, di luar ajaran yang lain tidak ada yang mengatur hubungan suami istri sedetail dan sempurna ini. Ya, bagaimana Allah menciptakan jodohmu itu dari dirimu sendiri. ركزوا معايا وانا بقرا الايه. Adanya sini kan nanti ada sadar lagi ya. ركزوا معايا وانا بقرا الايه. Terus sama. قولي له. Mau fokusnya apa? Mau teruskan ayatnya. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أعداء. أزواجا ولا أعداء؟
نصل إلى هذا الإعجاز. حتى اللفظ القرآني من أنفسكم، حتى منك من ضلعك، وخلق منها زوجها، من أنفسكم. هنا إيه؟ من آياته أن خلق لكم من أنفسكم. لم يقل أعداء، لم يقل محاربين ولا محاربات، لم يقل معاديات ولا حاقدين ولا حاسدين ولا حاسدات، ولا منك، حتة منك، جوزك حتة منك، وانت حتة من جوزك. ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ ايه الثقافة دي؟ هذه ثقافة الدين عندنا. لكن غير المتدين، غير القارئ للقرآن، غير حافظ القرآن، عملها بقى راجل وامرأة بقى وذكر وأنثى بقى، وعايزين مساواة. يعني ايه المساواة يا عم الحاج؟ انت بتنادي بالمساواة بين المرأة طب تعالى بقى عايزينك تحمل وتلد وترضع. ما رأيك؟ ينفع الرجالة؟ ينفع تحملون وتلدون وترضعون الأولاد؟ ترجمي معظمهم مش سامع. Jadi beliau meneruskan tadi ya, bahwa hubungan suami istri demikian sangat paripurna. Allah ceritakan di dalam Al-Quran sebagai salah satu mukjizat bagaimana dari diri kamu itu jodoh kamu, pasangan kamu bukan musuh kamu, bukan orang yang membencimu, bukan terorismu, bukan yang mengusik kamu, bukan orang yang iri dengki terhadapmu. Bagaimana seorang suami merasa dia itu ada tercipta dari istri, dan istri juga bagian dari satu sama lainnya, bahwa istri itu dari tulang rusuk suami ya. Nah, nanti silakan ditanya tulang rusuknya ada yang hilang apa enggak begitu ya. Kemudian beliau menyatakan, coba di luar sana orang yang tidak membaca Quran, yang tidak tahu Quran, yang tidak mau mengerti apa di dalam Quran itu mulai menyerukan, mengkampanyekan tentang persamaan jenis kelamin, bahwa laki-laki dengan perempuan itu sama. Nah, kita terima nggak begitu? Sekarang kalau kita menerima bahwa laki dan perempuan itu sama, mau nggak sih bapak-bapak itu sekarang hamil, menyusui, melahirkan? Mau nggak disamakan begitu? Gimana bapak-bapak? Gimana? المرأة مساواة. طيب النساء بقى. Yang ibu-ibu gimana? Mau nggak sama dengan laki-laki? هل نساوي بين المرأة والرجل بأن نجعل المرأة يخرج لها لحية وشارب؟ Mau nggak ibu-ibu jadi laki-laki, keluar jenggotnya, jambangnya? ينفع؟ لا ده هيبقى منظركم جميل. Biar jadi ganteng. ومنظر الرجاله وهم حوامل كده وماشيين في الشارع. هؤلاء سفهاء. Nah, yang ngomong begitu tuh sufaha. Apa tuh sufaha? Apa jahil murakab? Udah banget deh. لا يمكن أن تكون أفكار البشر أحلى من حكمة الله تعالى. لا يمكن. Yang jelas namanya pola pikir manusia sehebat apapun tidak mungkin lebih baik, lebih indah daripada tuntunan wilayah atau tarbiyah atau pedoman yang sudah disampaikan oleh Allah yang ada dalam Quran. Allah خلق المرأة وخلق لها خواصها. Allah menciptakan perempuan dengan segala karakteristiknya. وخلق الرجل وخلق له خواصه. Dan juga Allah menciptakan laki-laki dengan segala karakteristik maskulinnya. فالمرأة لها مهام والرجل له مهام أخرى. Perempuan dan laki-laki sama-sama punya kewajiban yang berbeda satu dengan yang lain. فإذا عمل كل منهما مهامه أصبحت الحياة متكاملة. Jadi kalau masing-masing menunaikan perannya sesuai dengan tugas dan kewajibannya, maka kehidupan ini akan menjadi sempurna. هذه
من حكم أو من فوائد حفظنا للقرآن الكريم. ومن آياته خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الكلام رائع. أزواجا لماذا؟ يا سبحان الله، ما هذا الجمال؟ سكن، شوف كلمة سكن، سكون. لذلك الراجل يدخل البيت تلاقيه يجلس بجوار الأسد هكذا. Beliau menyatakan tadi ayatnya kan, menciptakan dari kalian pasangan kalian sendiri. Ana atakhayal an yadkhul al-bayt agar dijadikan hati kalian tenang. Sebenarnya nggak enak ya terjemahan bahasa Indonesia di tas kuno itu dijadikan hati kalian tenang ya. Sukun itu kan penuh kedamaian, tidak ada perpecahan, tidak ada. Dan beliau menyatakan terus kemudian datang itu diam tidur tenang gitu. Atau seperti asap seperti singa gitu. قطعا السكون هنا يعني الطمأنينة، يعني المحبة، يعني الاستقرار، يعني أنه دخل البيت فوجد كل شيء من طعام وشراب وحب وسرور وتفاهم وتعاون فسكن لا مطلب له، ملوش مطالب، كل ما يريد موجود فسكن. لكن لو في شيء مش موجود سيتحرك ويتحرك. لماذا السكون؟ لأنه وجد كل شيء. انظر إلى هذا المعنى. الذي يحفظ القرآن الكريم ويفهم القرآن الكريم يعرف معنى لتسكنوا إليها، ليس كما قلت الأسد لا أنا أريد أن أضحككم يعني. لكن هذا معنى السكون، وجد الطمأنينة، الراحة، الحب، المودة، كل ما يريد من طعام شراب إلى غير ذلك فسكن، كأنه لا حركة لي في لا رغبة لي في الشارع، لا رغبة لي في كذا، لا هذا هو الذي أريد. Jadi makna litaskunu ilaiha, bagaimana pasangan tersebut atau suami ketika masuk rumah itu menemukan kedamaian, ketentraman, menemukan ketenangan begitu ya. Jadi masuk rumah makanan sudah ada, minuman sudah ada, semuanya. Istri ada, anak-anak juga sehat-sehat, anak-anak soleh-soleh dan seterusnya, sehingga perasaannya itu ada bahagia, ada saling memahami, ada saling sharing beban, saling memikul tanggung jawab masing-masing, sehingga yang terjadi adalah perasaan penuh, komplit. Tidak perlu lagi dia merasa keluar rumah mencari yang kurang, tidak ada lagi merasa yang ganjil, yang sehingga membuat dia tidak tenang, masih ingin bergerak ke sana kemari, ingin keluar rumah. Begitu masuk rumah, dia merasa mendapatkan semua yang diinginkan. Itu yang dikatakan dengan sukun. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ هذا الكلام موجود في القرآن. إذن ما هي المعركة التي تفعلها المرأة المسلمة أو الرجل المسلم ما هذا الذي نسمع عنه في البيوت؟ نريد أن نحفظ القرآن وأن نفهم القرآن وأن نطبق القرآن. وجعل بينكم مودة بينكم. انظر البينية، من إلى يعني مودة من الزوج ورحمة من الزوجة، مودة من الزوجة ورحمة من هكذا. أحد الأزواج يقول لسيدنا أبو الدرداء لما اتجوز جديد تزوج زوجته فقال لها إذا غضبت، لما تعصب يعني وبالليل، إذا غضبت فرضني، صلحيني.
وإذا غضبت رضيتك. Indah ya di Quran itu. Bagaimana menjelaskan Al-Quran itu tadi ya? أنت فين يا دكتور هاي عشان تسمع هذا الكلام؟ Beliau menjelaskan bagaimana menjalin sebuah hubungan suami istri, memeliharanya, bahwa Allah menciptakan dari diri kita itu pasangan kita, bukan musuh kita, itu untuk mendapatkan sukun. Kalau sudah ada sukun sakinah tadi, waja'alna bainakum, Allah yang akan menjadikan mawaddah. Waja'alna bainakum mawaddah. Allah menjadikan ada mawaddah, ada kasih sayang itu. Jadi kalau dari istri yang mendapatkan mengeluarkan mawaddah akan mendapatkan rahmah dari suaminya. Kalau suaminya yang memberikan mawaddah, istrinya akan menyambutnya dengan rahmah. Sehingga beliau cerita bagaimana kisah keluarga Abu Darda ketika pertama kali menikah. Abu Darda menyampaikan ke istrinya, kalau kamu dapati aku lagi marah-marah, ridhoi aku, maafkan aku. Dan kalau kamu marah-marah, saya juga akan memaafkanmu. Jadi tidak perlu ya keluarga muslim, keluarga muslimah. Maka kenapa perlu ada yang menghafal Quran? Agar menghafal Qurannya tadi paham dan kemudian juga mempraktekkan. Kan tajris salah aslinya. Tajris ma'ana muhadzabah. Abi lam yati. Alan Dawi. Maaf Ustazah, ada sedikit sedikit ya. Beliau mengatakan bahwa ketika jadi seorang suami ketika Abu Darda ya mengatakan kepada istrinya, ketika saya marah, tolong kamu bujuk saya biar tidak marah. Dan ketika ini aja deh bahasa Arab biar langsung dibetulkan. والست دي مش مصرية امبارح كانت بتتكلم عربي. تتكلم عربي. لا إله إلا الله. Saya hanya menerjemahkan terjemahan saja. Bukan jadi tidak tertuju kepada Syekh, tetapi tertuju pada Ustazah dan إذا بشرت اليوم memahami di ممكن تعيد قصة أبو الدرداء. أبو الدرداء. عين. عندما غضب. أبو الدرداء. لأنه كان يضرب زوجته. لا عندما قال ممكن أبو الدرداء عندما تزوج جديدا هذه. قال لها إذا غضبت فردني صلحيني، حين أغضب صالحيني، يعني لا تغضبي أنت، أنا غضبت أنت لا تغضبين. يعني صالحيني سامحيني صح؟ صالحيني من المصالحة. مصالحة maafkan aku kan? من المصالحة. Damaikan. Bukan damaikan. Jadi kamu tolong rayu aku. ما هي الترضية؟ يعني هو غضب فتقول له إن شاء الله سأزوجك الزوجة الثانية والزوجة الثالثة وهكذا. Kalau anak orang pikir saya pakai bahasa Arab. Tadi yang disampaikan oleh Ustaz Midian bahwa bukan sekedar maafkan, tapi rayulah aku biar dia keterusan marahnya. Beliau ini putar penerjemah tersumpah. Jadi saya ikuti aja lah. Harus begitu ya Ustazah ya, merayu suami agar luluh marahnya ya. Kalau gengsi gimana ya? لكن المشكلة ستكون عندنا إذا غضبت هي كيف سيرضيها؟ هل سيزوجها زوجا آخر؟ Masalah kalau yang marah perempuan, bagaimana membuat agar dia mau memaafkan, bagaimana merayunya? وإذا غضبت رضيتك، ماذا تريدين؟ تسافرين إلى جاكرتا سأذهب بك إلى جاكرتا، تسافرين إلى جاوة سأذهب بك إلى جاوة، تسافرين إلى مصر لتحفظين القرآن في واحة الفرقان سأذهب بك إلى واحة الفرقان ونحفظ القرآن. ماذا تريدين؟ أتزوج الثانية أفعل إن هذا يزداد غضبها. تقطع شجرة مثل ما قالت سيدنا عائشة. Jadi
Masanya kalau perempuan yang marah, bagaimana agar saya bisa merayu agar mau memaafkan dan tidak marah lagi? Nah, misalnya belum menawarkan gimana, kamu mau pengen pergi kemana liburan ini? Ke Swiss? Karena aku ke Swiss ya di Eropa. Mau pergi kemana atau mau diberikan apa sehingga agar istrinya ridho. Kemudian beliau biasa menambahkan, atau saya nikah lagi biar kamu ridho. إذن في حالة الغضب لا ينبغي أن يغضب الآخر يكون في عقل، في اتزان، إن شاء الله الأمور ستكون أحسن، القضية ستحل، المشكلة ستزول، الكرب سيفرج، الله سيفتح عليك، الله سيرضي قلبك، وأنا سأكون طوع أمره، أنا معك دائما. هكذا الترضية حتى يهدأ. فإذا هدأ تستطيع المرأة أن تصنع منه جنديا أمام الأعداء وهو لا يدري. Jadi kalau salah satu sebelah pihak pasangan marah, hendaknya yang satu adalah justru tenang, kemudian tidak membalasnya dengan marah ya, tapi menenangkan. Ya, tadi dengan merayunya, dengan sampai ya sudah, apa sih yang kamu mau, aku akan selalu bersamamu deh, apa aja yang kamu minta akan saya turuti. Nah, kira-kira begitu ya, dirayu agar sampai benar-benar tidak marah, hatinya senang kembali. Sehingga apa? Karena perempuan kalau sudah dia akan bisa membuat atau dia bisa akan mencetak pahlawan-pahlawan ya, yang mungkin suaminya juga tidak tahu bagaimana hebatnya istrinya tadi. أذكر لكم موقفا من حياة أم سلمة رضي الله عنها. في صلح الحديبية، ركزي معايا، في صلح الحديبية حينما صدت قريش المسلمين عن دخول مكة، فخلاص أمر النبي صلى الله عليه وسلم للناس أن يذبحوا الهدي ويتحللون من ملابسهم ويعودون إلى المدينة ولا عمرة، لن نعمل عمرة. فكل الصحابة ولا واحد سمع الكلام، ليس بقصد عصيان النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما يعني ينتظرون لعل الأمر يتغير، لعل حكما ينزل من السماء، لعل آية تنزل من قبل الله تعالى، لعل يعني كيف نحن أتينا من 500 كيلو من المدينة إلى مكة ونعود دون أن نعتمر. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم وهو غضبان ويقول هلك الناس هلك الناس. أم سلمة وما ذاك يا رسول الله؟ قال عليه الصلاة والسلام أمرتهم فلم يأتمروا. فقالت يا رسول الله اخرج وانحر هديك وسيتسابق الصحابة على الاقتداء بك لأنهم يتهيئون أيهم يبدأ أول. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وذبح الهدي، فتسابق الصحابة على ذبح الهدي ويحلق كل منهم للآخر اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. انظر كيف حكمة عقل أم سلمة، كيف حلت الموقف، كيف أدخلت السرور على كل المسلمين، كيف أشارت على النبي صلى الله عليه وسلم بالفكرة الطيبة. Subhanallah, diceritakan bagaimana keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama istri Ibunda Mukminin ya Ummu Salamah ketika kejadian Hudaybiyah. Waktu itu Rasulullah bersama para sahabat ingin masuk Mekah ya, untuk melaksanakan umroh, tapi tertahan, tidak boleh masuk oleh orang-orang Quraisy, tidak bisa masuk Mekah. Dan Rasulullah memilih ya sudah, kita balik lagi ke Madinah tanpa melaksanakan umroh. Sehingga Rasulullah mengarahkan, ayo kita menyembelih korban apa namanya ya, kalau haji itu apa bahasanya? Hewan, kalau kita haji itu kan ada ya menyembelih
Nah ini Rasulullah memerintahkan untuk menyembelih, kemudian memerintahkan untuk mencukur rambutnya, tapi tidak ada yang mau melaksanakan. Karena apa? Para sahabat ini masih menunggu, siapa tahu kolornya, keputusannya berubah, terus kita bisa masuk. Sampai Rasulullah melihat menunggu, tidak juga ada yang bergerak melakukan perintahnya. Sampai Rasulullah kemudian masuk ke dalam tenda dan mengatakan, manusia sudah celaka, manusia ini rugi, manusia ini ya, sahabat-sahabat sudah nggak ada yang dengar aku. Apa yang dilakukan Ummu Salamah ketika mendengar atau melihat situasi seperti ini? Tidak lebay bersama Rasulullah, tidak sedih bersama Rasulullah, tapi beliau bisa mengambil sebuah sikap dan memberikan sebuah pendapat yang ternyata itu menjadi sebab taatnya sahabat-sahabat dan menjadi sebab kebahagiaan untuk semuanya. Rasulullah yang awalnya muram, sedih, kok sahabat-sahabat pada begitu, tidak ada yang melaksanakan perintahku. Ummu Salamah mengatakan, mulailah dari diri kamu, keluarlah dari tenda, tunjukkan kamu memotong binatang, menyembelih binatang, kemudian kamu cukur rambutmu. Begitu para sahabat melihat Rasulullah yang melakukan, maka mereka langsung berlomba-lomba untuk menirukan, berlomba-lomba untuk melakukan hal yang sama. Akhirnya semuanya merasa bahagia, Rasulullah juga berbahagia dan bisa pulang ke Madinah dengan hati yang bahagia karena merasa semuanya bisa melakukan perintah Rasulullah dan tidak ada satu yang menyelisihinya. أرانا تجاوزنا الوقت بكثير، ثلث ساعة أو أكثر. هذا الموضوع لماذا نحفظ القرآن الكريم لا يسعنا فيه مليارات اللقاءات. من أجل أن نصلي الظهر أختم قبل صلاة الظهر. أيها الزوج، أيتها الزوجة، أو الشباب أيضا، يعني حينما يصلون لهذه المرحلة، إن قدم الزوج المودة فقدمي أنت الرحمة، وإن قدم الرحمة فقدمي أنت المودة، وإن لم يقدم شيئا فقدميهما، وإن لم تقدم الزوجة شيئا فقدمهما، حتى نحافظ على الأسرة المسلمة ولا يكون بيتنا كبيت عنكبوت. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبقاكم الله تعالى صالحين سعداء مرزوقين موفقين، ومتعكم بأزواجكم وأولادكم وصحتكم ودينكم باليوم. Nasihat beliau yang terakhir tadi bagi para suami, bagi para istri, ketika suamimu memberikan mawaddah, balaslah dengan rahmah. Kalau istrimu memberikan mawaddah, kalau istri memberikan rahmah, balaslah dengan mawaddah. Kalau istri tidak bisa memberikan apapun, berilah kamu keduanya, mawaddah wa rahmah. Kalau seorang suami juga tidak bisa memberikan apapun, maka berilah atau balaslah dengan mawaddah dan rahmah, agar kehidupan rumah tangga yang sudah kita lihatkan dan kita jalani ini bisa terwujud sakinah mawaddah warahmah, bisa ada keharmonisan, bukan seperti rumahnya laba-laba. Itu saja. Insya Allah saya kembalikan kepada pembawa acara. Insya Allah kita akan kembali lagi setelah sholat dan makan dengan judul bagaimana anak usia 2,5 tahun bisa menghafal Quran ya. Kemudian bagaimana kita bisa memahami karakter anak kecil agar mereka bisa dengan mudah menghafal Al-Quran. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نختم هذه الجلسة بقول هو الله أحد من هذا الصبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هذا الذي يجنن القاعة يقرأ الآن القرآن. أنت جميل. بارك الله فيكم، ونلتقي بعد الظهر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.